Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehat maneng moki, Bu? Itu najinna ki daging. Alhamdulillah. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, sesungguhnya kita ini datangnya dari Allah, dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persoalan di mana, kapan, apa penyebabnya, rahasiana Puang Allah Ta'ala. Tapi intinya, Pak Ibu, sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah, aga naolai alena almarhum tomatoatta, Pak Laembai, semua kita yang hadir ini, itajeng mani arisangnge menre. Nasaba makkedai Imam Al-Ghazali, iya tu amateangnge arisang. Magero? Ayo, Bu. Makkedai Imam Al-Ghazali, iyaro amateangnge arisang. Iya. Okko moro nagoccang Puang Allah Ta'ala, yakko menre si arisatta, inna lillahi wa inna ilaihi. Jadi tania tu to malasai mate, Pak. Tania to malasai mate. Jangan sampai makkedaki to malasai mi mate. Benneng itu malasai mate, mate manenni to ko rumah sakit. Ayo, Pak. Tania to tomatoae mate. Bennengngi tomatoae mate. De'ga kita tomatoa okko bennang. Iya, malolo manekki kuita. Bennengngi tomatoae mate, Pak Ibu. Iya, pengajitta na malolo-lolo macoco-coco deh. Iya, tapi ternyata bukan itu, Pak Ibu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Iya, ko nadapini ajjala pura napattantui Puang Allah Ta'ala. La yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. De naweddingi pamaju, makkotoparo de naweddingi pamaju. Namu pekkogi batena mappoji benena palaimba lokko ri alena. Dena. Padahal bennengngi itanaiwi bainena palaimba pasti makkedai, "Ai, depa kumelo ko mate bapakna, de, de." Degaga. Degaga to melo mate, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ibu. Pak Besti. Melo kiga mate? Minta kiga mate? De to cea mate. Tapi mitau mupi. De to cea mate, tapi naikia to mitau mupa, maka ega rupanna tau. Apa alasanna tauwe? Na de to melo mate, mitauki mate. Ipikkiriki warang parang. Iya. Wah, kamu pajaro pakkattai matu galungnge ro ko mate ka. Iyaro to, bah. Makkeda siseng enakna taroni mateki, Pak, mega mokki je bagi. Engka to tau mitau mate nasaba depa kasina mabbaine di kaloloe. Di kalolo. Nasaba iya aja jolo kasi ponge, depa je to mabbaine kasi ponge. Makkotoparo sebalikna, nasaba depa namallakkai, nasaba iya aja jolo kasi ponge. Depa je kasi to mallakkai. Iya. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir, naiyakia iyaro yasengnge amateang, nabitta lagi. Nyata-nyata iyaro nabitta to micawe pole ri Puang Allah Ta'ala. Kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jangankan Nabi, malaikat Israilu, iya, juga akan mati, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi soal mati adalah soal biasa. Iya. Nasaba iyaro amateangnge meloki gaciaki ikhlas ki kira de to ikhlas. Puraki mallakkai, puraki mabbene, pokoknya. Yakko nadapini ajala pura napattantui Puang Allah Ta'ala, de naweddingi pamaju makkotoparo, de naweddingi pamundur. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya tabehi. Tania je itu nasengngi tu panritata, tania tu to megai appalenna tama suruga, tania. Tapi iya to tamai suruga to de gagai dosana. Iya, tapi parellu tapahang. Tania to megai appalenna tama suruga, tapi nayakia iyaro tamai suruga to de gagai dosana. Namu pekkogi biccu'na, loppona appaletta, tapi nayakia engka mopa dosata, tabe. Ibissaiki jolo, paccippi dosata, nappaki ipattama okko suruga. Artina ibissaiki. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Posisita makkokkoe nasaba iyaro idi makega dosata, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Maka iya nayala jama-jamangnge esso wenni, tennapodo manawedding kasi naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ternyata kehadiran kita pada malam ini, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya natuda-tudatta napurio Puang Allah Ta'ala. Bahkan apa? Depa tasalaiwi onroatta naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pura yaddampengini sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya tu kanja'na, Pak Ibu. Iya. Nasaba magi? Iye wenniewe naobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala sabbiki. Tidak hanya nasabbiki, tapi juga nello doangengngi malaika. Perellawanganna malaika aga? Eh Puang, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah, mendengarkan nasihat agama. Aja talappesangi nasalai onrong tudanganna Puang sebelum taddampengi sininna dosa-dosana. Masya Allah. Alhamdulillah. Iya ko malaika millau doa, Pak Ibu, itarima atau te? Tette itarima. Na illau doangekki malaika iwenni, Pak Ibu. Iya. Makanya tabe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko engka sitangkalinga makkada engka to mattasia, tassangka kulleangngi lo. Magi? Tudat-tudatta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Depa tasalaiwi kaderata, pura yaddampengi sininna dosa-dosata Puang. Apalagi ko tudang yoloki. Tabe, tabe, Pak. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bennengngi nappitangngi appalanna Puang Allah Ta'ala tau tudang yoloe. Ri engkana maringkalinga naseha agama, de'gaga to melo imonri tudang, pasisikku-sikku tauwe. Ai, iya pa melo yolo. Tabe, Pak. Upakkolingaki padi? Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tau tudang rioloe, ri engkana maringkalinga naseha agama. De'gaga to melo tudang yolo, sisikku-sikku bahkan tau. Ai, iya pa yolo. Tapi wita ko benrangnge. Oh iya, kuwa mani wita taruangngi kaderae. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Pak. Tapi ya, iya ko pappelo itu napoji memang imonri, soalnya makanya si sanre-sanre itu mappelo-pelo. Tabe, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Engka lima sewa-sewa nappa ya. Magi, aja tapalete. Itu dan ya, ya. Iya, aja, aja, aja. Iya. Tapi Pak Ibu. Makanja mo sedding anu. Iya, makanja sedding hawae. Iya, Pak, lampu ya seku. Engka lima sewa-sewa, Pak Ibu, nappai tangnga, nappai rita, runtuni appalang. Tabe, tabe, tabe. Engka lima sewa-sewa, nappai tangnga, nappai rita, runtuni appalang. Yang pertama adalah nappai tatangnga korangnge. Masya Allah. Ibu, biasa manamungki baca Quran. Jangan sampai hari ini berlalu, Bunda. Tapi, Opa, jangan sampai laba iya essoe pede nangka tacelle-cellengi Quran, aja moji tau tabaca, tacellengi mui aja lo. Pura mana mau tacellengi Quran, Pak? Tapi, Pak. Jangankan satu hari, satu minggu terkadang de nangka dicelle-cellengi Quran, Pak, di? Jadi, Jangankan satu minggu, satu bulan, terkadang de nangka nairita Korang makkeda pekkogi tappana. Aja nai baca. Jangankan satu bulan, satu tahun, terkadang de nangka nairita Korangnge. Iya pasti naibukkai, iya ko Ramalang, itu pun hari pertama mi. Di, di. Oh, semangatna luar biasa ko hari pertama Ramalang. Cocok, cocok. Hari kedua, tama si lemari ro Korang. Padahal tabe Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, ayat yang kita baca di dunia itu akan menjadi teman nanti di alam kubur kita. Maka reke burue, ana baitul wahda, saya ini adalah tempat kesendirian, jamaah yang ada di Benrange naseng ki burue. Saya ini adalah tempat kesendirian, ya ko engka na konno okkoewe, cada lemu tu. Degaga sibawakko naseng ki burue. Makkedai ki burue, passadia memang sibawammu. Faja'alnaka munisan, siapkan sahabat yang akan menemanimu nanti di alam kuburmu. Apa itu? Bi qiraatil Quran. Dengan banyak membaca Al-Quran. Pak Besti. Ya, sana gimana Quran? Tabe, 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 Bunda di. Iya, ko de taulle patamma i Korangnge siasso, siddi tona geso. Kasi masa siddi geso. Siddi jus. Iya. Anu bahasa to pole timo iyaro. Sigeso. Iya, ko de taulle baca siddi jus, silampa tona, Pak Ibu, de. Oh, Pak. Oh, Pak. To tinro tu. Oh, iya. Oh, iya, serius. Iya, ko de taulle bacai silampa, sitanga halaman tona. Iya, ko de taulle mopa baca sitanga halaman siasso, sitanga galung, nah. Iya mopa ko de taulle baca sitanga galung siasso, sibarisi na, Pak Ibu. Sibarisi. Iya ko de mopa taulle baca sibarisi, siddi na aya. Lakuttu. Naseng we, iya na je itu, Ustaz. Iya ko to melo je baca Korang wai. Si mangale-ngaleta je di, Ibu di. Ih, betul, betul. Ternyata, iya kasi. Ternyata, iya ko to melo makkasiwiang, Pak Ibu. Engka dua pakkasiwiang, di situlah puncaknya setan mengganggu manusia. Pada saat kita sholat dan pada saat kita membaca ayat suci Al-Quranul Karim. Okkoni tu setangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Batena pengaruhi ki. Ajana. Naburrungi matae. Supaya cakkaru. Ai. Magai? Termasuk mengerti-mengerti cedde itu, anu, nasaba mamminya dikasih tappana Ustaz Siran. Ya, iya. Bukan ya. Cakkini saddi ngajiku. Iya, iya, kan. Jadi tette asera to pajang de, tette asera i perjanjian memang ni, de. Iya. Iya, namu nadapi pi tette asera nappa tambai si 5 menne, de. Ya ko pura si 5 menne tambai si 5 menne, akko moto tu nalettu tette 10. Insyaallah. Intina ko nadapi ni tette asera kang, elo-elo ko mani. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tona je tu ko to melo baca Quran, Pak Ibu, di situlah puncaknya setan menggoda kita. Iya, naburrungi matae. Akhirnya, nappaki melo lo mala wai jenne, ai makaru memang ni. Tapi tapassa-passamu ya leta, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Siddi tona ayat tabaca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Tinroni. Siddina aya. Oh, lo tu ko engka, Pak Ibu, daripada degaga. Padi? Ustaz, asu-asu mukki je baca Quran, Ustaz, sih. Ih. Ko massempajang ki, Ustaz, to baca Quran, weh, tabe, Pak, tabe, Pak. Iya. Baca Quran memang itu, Pak. Iya. Tapi iya nakkelokangngi agamata, tabukka iyaro Qurangnge. Iya. Baca-bacana sempajangnge iya tu, Pak. Iya. Nasengai asso-asso muki je baca Quran idi. Makanya lupa hatta. Memang baca-bacana sempajang itu engka ko Quran. Tapi kemuliaannya de napada. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi insya Allah ayat-ayat yang kita baca di dunia itu akan menjadi teman nanti di alam kubur kita. Ah, makanya tabe Pak Ibu, engka maneng moga Quran ko bolata, Bunda? Alhamdulillah. Kenre tetaro. Iya tu tabe he Qurangnge, Bunda, nappai tangnga itu runtu ni appalang. Iya. Tapi aja tu silisuki matu de na tu melo baca. Ai na tangnga udah terus tasbih di makkada. Salah paham itu. Maksudnya nappaki melo baca ro Qurangnge. Itangnga itiro pole mabela ro Qurangnge, runtu memeng ni appala. Depa tabacai. Nappa itiro pole mabela, runtu ni appala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Ini yang pertama. Yang kedua, aga-aga nappa itangnga nappa rita runtu ni appala, nappa tatangnga Ka'bae. Ibu. Ibu. Pole maneng nagi mitai Ka'bae? Alhamdulillah. Ustaz, ya sosso ko iya mitai Ka'bae, Ustaz. Manengka sosso. Naseng engka gambara Ka'bah ko bolae, Ustaz. Wah, tanier, tanier. Artina iya ko loki Makkah, nappa tatiro pole mabela ero Ka'bae. Iya tona tu, Pak, iya ko main laki ta Masjidil Haram, nanno na ko tangga lippe. Itiro ni enno itu ne Ka'bae bodi. Itiro ni, Masya Allah. Okkoni ro Pak Ibu, iya ko nappatta menre tau pura lagi menre, iya ko natiro siro pertama ro Ka'bae. Labbaik Allahumma labbaik. Maddunu maneng ni wae matanna tau, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Seolah-olah Allah dekat dengan kita. Perasaan terang. Serre ni bulu-bulu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Iya. Makanya tabe, Pak. Opa. Tapassa-passa aleta lo Makkah, Pak. Passa aleta lo Makkah, Pak. Ibu. Oh, Besti. Iya ko lisuki matu ko puraki mattasi pudangi bapana. Weh, sayang, meloka lo Makkah. Akkadai lakkaitta, Bunda. Lo nakko niga je maccakko. Tapi puraki kupagguru kapang okkoe, Bunda, di. Ai, tapala maneng piro? Tallupai si. Iya ko meloki masiga nobbi Puang Allah Taala lo Makkah, ya tabaca ero. Allahumma rzuqni. Tallupai si. Pade memang nobbiki Puang Allah Taala, Bunda, mesti pade na katakkawalakangi. Tabe, tabe, Pak. Memang iya itu ceramah agama, Pak, ipakkoli-koli memang, Pak. Iya. Nabi Nuh, kenal Nabi Nuh? Bu, kenal Nabi Nuh? Kenal di mana bahasa ta? Oh, iya, iya. Tahu. Nabi Nuh alaihi salam asera ratuna maddakwah, Pak Ibu. Asera ratuna macceramah. Selama asera ratuna taung. Wah. Jadi memang itu agama ipakkoli-koli memang, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Ipakkoli-koli lagi na biasa ki malilu. Iya. Tata. Ina tu na biasa engka tau, yo, yo ko bainena lo mattasia, opa. Mau ko je, talo mattasia tu, kenro je. Ko tu bolane ane, lemba. Seh. Bodoh namanya. Iya, lemmi je tu napakkoli-koli ustaz itu. Iya, ko tanya suruga neraka, lemmi je tu. Makkeda bainena tollona je na, ai, asal ngamokka ko ustaz, makkeda bainena sipoji ko ka. Ustaz niga je macceramah, oh, Ustaz Besti. Ai, asalanga kau ko Ustaz Besti. Keda bainena sallang aga je. Kullu nafsin za'iqatul maut. Iya, lemmi tu ayatna tu, ustaz, ko mattasi tu. Di, padi. Ipakkoli-kolingi lagi tu, na malilu ko soddinge. De tu gasi sodding ko. Ipakkoli-kolingaki tu lagi na malilu ki, apalagi aku de. Na iya agama ipakkoli-koli memang, Pak. Iya. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi ko meloki nobbi masiga Puang Allah Taala lo Makkah. Di sujud terakhir ta, Bunda, di sujud terakhir ta, Pak, Puang, jangan angkat kepala sebelum berdoa, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Di, "Allahummarzuqni ziyaratal haramain." Tapalami? Tapalami, Bu? Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Ustaz, wedding jaji apalai makkokkoe, Ustaz e? Tapi pas puraki manre panada yallupaisi. Pada itako, degaga panada yonni. Balu kukus mi. Ih, deto gaga wita cantik manis. Ustaz, wedding gai pabbahasa Indonesia bisa, wedding gai pabbahasa Ogi, Ustaz, wedding artina nah. Iya ko de tapale bahasa Arab nah. Nasaba no gamaki sujud terakhir ni loki mabbarajama okko masigita e, ya lemmi ro tapau yau. Allahumma, aga si. Allahumma, aya, aga si jana Pak Guru. Menre ni Pu Imang, Allahu Akbar. Mapikkiri mopi di Allahumma. Nambah sisengi doa makangnge, "Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzab." Binri. Masya Allah. Jadi, iya, ko de tapale bahasa Arab na cukup bahasa Indonesia na, artina na. Atau bahasa Ogi na, Puang, talenga kasi dalle, Puang, bara weddikka massiara okko Madinah makkotopa ro Makkah. Allahu Akbar. Tapahanni? Ustaz, engka mopa ka poncona engka. Tabe. Kami nama poncona, iya ko tallupai mopi mati, iya ko loka mattasia si matu na ko tanaiki na tallupai wai buntu tongan. Kami nampa poncona, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko to sujud atau panritata, tabe. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la. Puang, meloka lo Makkah. Allah. Kami nama puncuk ni. Tapalani? Ya, ko de mopa tapala iyaro. Ai, buntu tongan ni. Puang, meloka lo Makkah. Allahu Akbar. Insya Allah, kalau istiqamah kita selalu berdoa kepada Allah di sujud terakhir, de nawedding mate atanna Puang Allah Ta'ala sebelum yobbi massiara okko Madinah, makkotopa ro Makkatul Mukarram. Amalkan kini, Bunda. Amalkan kini, Pak. Tania to mega duina lo Makkah, Pak, tania. Iya. Iyaro menre Makkah, tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko naobbini Puang Allah Ta'ala akan dimampukan oleh Allah Subhanahu. Namu de gaga dui, Pak. Ko naobbini Puang Allah Ta'ala, pasti loki Makkah. Namu de gaga dui, Puang Allah Ta'ala, Pak. Saya, Pak Ibu, tabe he, tabe melo dampa kamaranya, Pak Ibu. Iya ko meloki mabbicara doi, Pak, de nakuleje Makkah. Tapi Masya Allah, orang Palopo, Pak, diketuk hatinya oleh Allah. Diketuk hatinya orang Palopo, Pak. Tau sogi untuk pajokka kan. De gaga doi, Pak. Yang saya selalu amalkan, Allahummarzuqni ziyaratal haramain. Jadi istiqamah, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Engka ro bali bolaku eganna duitna, Pak Ibu. Tellu tingka bolana, lettu makkokkoe depa nangka nalo Makkah. Mapa nangka, Ustaz? Cina. Apa ya maksudnya? Oh ya, Ustaz, ya memang nalo Makkah itu Pak Cina. Oke, pale. Siare-are silessureng selletta, Pak Ibu. Jamaah umum saja tahun ini 1.450 orang, Pak. De najaji lo Makkah. Lebih 1.000 tau. Jamaah umum ya, pemerintah ya. Apalagi ko puroda. Nawaja ta 300 juta, Pak. Purani maggere saping. Pole manenni to majjama, engka tasuro melli cere-cere, oh, de najaji. De apa na cocok ilawang pello e. Mai, silessureng selletta mai. Oh, banyak korban. Artinya apa? Namu mega duimu ya, ko depa naobbi ko Puang Allah Ta'ala, tidak mungkin. Amir Al-Qaddafi, Pak, tabe. Biasa kita lihat di medsos. Amir Al-Qaddafi. Di bandara, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai pilote, "Ai, sekarang sudah waktunya berangkat." Na depa na selesai surat-suratna. Ada sengai salah ini. Iya. Lutu kapalae, tapi makkedai Amir Al-Qaddafi, "Tidak, saya harus ke tanah suci Mekah." Masya Allah, di pertengahan jalan ero pesawat e, Pak Ibu, engka masalah, lisui lo bandara e. Depa ro, depa. Iparessa pesawat e, de gaga e. Lutusi. Depa namenre Amir Al-Qaddafi. Lisusi nasaba engka si masalah. Okko komputerna pilot e. Nasaba, "Ai, engka ji masalah e." Ipalisusi lo bandara e. Naingngerangi adanna iyaro pilot e Amir Al-Qaddafi makkeda, "Ai, engka je tau tu, yobbi matoni ko Puang Allah Taala." Nasaba magi, musti katanya saya harus ke tanah suci Mekah. Dipanggil Amir Al-Qaddafi makkeda, "Enre nakko namu de nalengka sura-suramu, enre ko." Masya Allah. Menre ni Amir Al-Qaddafi, Pak Ibu. De nanangka bermasalah lettu okko Makkah ero pesawat. Itu artinya, yobbi memang tomi okko Puang Allah Taala. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tabe he, iya ko to menre amakka, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko tatangnga ni Ka'bae. Pole tatiro pole mabela runtunya, apala depa to mattawapa ko sijeppena, depa to millau doang ko sijeppena. Ini yang kedua. Yang ketiga, nappai tatangnga wae Samsam me runtunya palang. Masya Allah. Ibu. Pak Besti, kamana mo wae Samsam ko bolae? Degaga? Loki millau. Iya ko engka pa Makka matu. Maka iya ko engka pa Makka, Ibu, iya ko engka tau melo lo umrah bali bolata, aja ni jana mega tassurah. Cukup tabe he, engka ga matu wae Samsam matu tapoleanga. Patujui lalo karena samagi, iya tu wae Samsangnge, Pak Ibu, nappai itiro pole ma, itiro nappai tangnga, runtunya palang. Patainungi. Jadi makkeda to panritata, iya ko engka wae Samsam ko bolata aja muta paccappui. Nasaba magi, nappai tatangnga itu wae Samsam me runtu naki appala. Jadi tatangnga mani mattar. Aja tapaccappui, Pak Ibu. Iya. Ini yang keempat, tabe he, ini keistimewaan yalengngi makkunrai ko Puang Allah Taala. Wah, sabaraki di bapak-bapak, makkunrai mi yalengngi. Agero, nappai tatangnga tappana lakkaitta Bunda Besti, runtu naki appalang, Masya Allah. Oh, Ibu. Nappai tatangnga tappana bapak e, runtu naki appalang. Aja nanangka paduina, purapi massangking nappai tangnga tappana lakkai Besti di. Aja nanangka paduina, pai, pai, dimu, dimu, dimu. Itu kapa gaga ko bilang keri. Ah, engka? Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itulah keistimewaannya perempuan, diberikan oleh Allah kelebihan. Nappai tatangnga tappana lakkaitta Bunda, runtu naki appala. Makanya ko lisuki matu na de gagai maccio mata sia lakkaitta Bunda, iya ko matinro-tinro ni loki tangnga-tangnga. Pudangngi makkeda iyaro naseng Ustaz Besti. Iya ko takibbuakangngi wae pella, wajar orang-orang tua kita dulu, Pak Ibu, iya ko minung wae pella lakkainna, engka ko sideppe'na, natangnga-tangnga lakkainna. Riolo. Pade. Indo ambota riolo pa iya ko tuda-tuda ni ambota minum-minum kopi. Engka to tu ko sideppe'na. Tu natangnga-tangnga, weh, megani jawi to batta, Pak. Sakka kido pudangngi lakkainna. Riolo. Apalagi ko manre lakkainna, weh, kudapi mopi indoku, wih, Masya Allah. Alena sassinruke makkada mokra. Mesra toji tu matu ai. Weh, ternyata luar biasa pale appalanna, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Riolo. Iya tona hamakko kue makkunrai, Masya Allah. Tapi tania ko benrang. Ko mitu core. Itu kata core. Ih, engkani kasi lakkainna pole galungngi, pole onro jamanna. Oma. Ih, makkada ciceng ini. Aga je? Caki je mabbali bola he. Ih, najillo ni kasi mattanna. Aduh. Weh, annang apa dia tu ele, nama nasi tu nanrewe, sayang engka tu ko rice cooker. Iya tu akkajua sibawa pakanrangi laleng itu lamari, engka tu lamari biasa paenrekang 20 tahun yang lalu lamari bonyo, engka tu laleng ko tu. Masya Allah. Ya ko pura ko manre bisai pennemu. Masya Allah. Engka tu makkunrai makkoro, Pak. Di. Budi. De. Tapi pae ya ko engka makkunrai ko bendangi makkoi pae millau tulung aja tasalai, Pak, aja tasalai, aja tasalai. Tatambaiwi. Nagarri sisi. Masya Allah. Tabe bunda di, tabe di, takkalami bunda. Appalang lopona makkunrai tani okko sempajanna monro. Tabe. Appalang lopona makkunrai tani okko puasana monro. Tani okko sekkana, tani okko hajjina, tani okko umrana. Tapi appalang lopona makkunrai, engka okko bapak-bapak e monro. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Engka okko bapak-bapak e monro. Appalang lopona makkunrai, Bunda, engka okko lakkaita. Makanya muliakan suami, hargai suami, hormati suami. Ah, pole kenro si Ustaz, tangkalinga, Bunda. Pole kenroi di appalang lopona makkunrai engka ko bapak-bapak e monro. Satu, barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokang anrena lakkaina. Ko yase'na mejangnge, engka lakkaita pole kantoroe, engka pole ko galungnge, nanre tu nanre tapassadiangi, itu pahalanya kata Rasulullah lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Appai? Hui. Hui. Appai? Eganna appalanna. Barang siapa, yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinung. Wae rinung. Iya ko de gaga kopi teng. Iya ko de gaga teng, susu. Iya ko de gaga susu, wae pute na. Cukup wae pute. Tongko-tongkokang iya ko yase'na mejangnge. Engka lakkaita pole kantoro, engka pole konro ajamanna, nainung itu wae tapassadiangi, apa kata Rasulullah? Itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Apa ya? Wae rinung. Iya to, naja makkunrai makkokkoe pade, tassidu-sidu ni lakkainna, lo ko minung ko te. Micawe nana. Anre maneng itu akkalanna pale nakkua. Mamelle-melle pa nasaba le nakkua. Nasaba iye kapang pale appalanna. Ustaz, tania aja nasa sikate ko pasadiangi lakkaiku, Ustaz. Siaga pale nasa sigalong. Ai. Iya, wa, donna iya. Masya Allah. Jadi luar biasa appalanna makkunrai. Iya. Tatangngai lagi tappana. Luar biasa pahalanya. Apalagi ko tapassadiangi. Makanya hargai, muliakan, nasaba magai. Iya pa nawedding tama suruga makkunraie kalau suaminya ikhlas rida kepadanya. Tapi ko pannannakangi. Padi? Iya pa nawedding tama makkunraie suruga, kalau suaminya rida, ya Allah. Saya rida, ya Allah. Engkau panggil istriku, ya Allah, wih, tau pakajekka tu kanjana kasi pung, wih, mapa je kasi. Olo ya nang kasi tala lo yolo, Puang. Tapasalama ya kasi, Puang. Luaskan kuburannya, ya Allah. Amin. Iya ko makanjaki. De tu pannannaka. Tapi ko asso-asso tanannaki lakkaita, wih. Terlambat ceddi mi kasi lakkainna lisu, Masya Allah. Natutup manenni pintu. Nobbi anakna. Tamana ko na kamarai, tinro ki. Kani kasi lakkainna. Assalamualaikum. Oma. Makkedani kasi lakkainna, Oma, makkedani anakna, Oma, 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 ada mi Bapak. Bilangi Oma. Ayo, jangan kau bukai. Polisi rok terus salah. Sayang, makkeda anakna, "Eh, mama, mama, Bilangi bapak, "Sayang, aja mau bukai." Ceh, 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 ceh. "Woi, bukai!" Mu nappani nabukka. Elo mopo. Cia mopo ka bukai. Wih, lo si nabukka pintunna, nagarra maca silakkainna. Pole ko! Pole sungguh kapang kero salah, itelpon ko de muakkakai. Iwe aku tattong terimi rumah de mubalas-balas, pole ko kapang kero salah, pole ko kapang seru terima. Naya tona je makkunrai ko mannennai, Pak. Oh, aja to mita bati. Tapi dega aku main kau. Iya, dega. Masya Allah, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Makkeda lakkainna, "Mateni lampu itu, mopi radio." Manenna mopi ya. Ibu, muliakan suami, Bunda. Hargai. Kenapa? Suami itulah yang akan bertanggung jawab terhadap dosa yang kita perbuat di dunia. Makanya malomi makkunrai tama suruga, na idi uraniwi, tapi mawata kita tama suruga idi, Pak. Yapa idi makkunrai cukup massempajang bawanni, Bunda, namu de to massempajang sunnah. Yang kedua, cukup mappuasa ki ri uleng Ramalang, namu de to mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada suami. Ini namanya apa itu? Taat kepada suami mesti. Yang dimaksud dengan taat kepada suami, de nawedding maloppo saddanna makkunrai okko saddanna lakkainna. De nawedding gerra-gerra lakkai, dosa loppo. Tuh. Dosa loppo. De nawedding maloppo saddanna makkunrai. Wedding mo maloppo saddatta yakko lakkai banta. Tapi yakko de. Yapo idi uranewe, Pak, massempajang, de na massempajang ibu e, ipalu-palui, Pak. Massempajang, Pak, massempajang ibu e, tapi de na massempajang wijae, ibalender. Pertanggungjawabannya suami di hadapan Allah ketika dia sudah meninggal dunia. Wih. Makanya tabe, Bu, istri yang selalu dituntut untuk taat kepada suami. Iya. Kenapa? Ibu tidak bertanggung jawab terhadap suami, tidak. Tidak bertanggung jawab terhadap anak, tidak. Yang bertanggung jawab adalah suami. Makanya hargai suamita, Besti. Hormati. Muliakangi. Anu gerak-gerai. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, pahala nappai tangnga, nappai rita yang keempat adalah nappai tatangnga tappana lakkaitta, Bunda Besti, runtu naki appalang. Yang kelima, yang terakhir, nappai tatangnga tappana panritae. Masya Allah. Nappai tatangnga tappana paccaramae. Runtu naki appalang. Depa takkamalakeng yang kenapau. Nappai tatangnga. Makanya ko maringkalingaki ceramah, Pak Ibu, aja kita cukup. Cengakki. Apalagi wennie na de je torogi ko melo kitangngai paccaramae. Paccarama pagaje garattana totoko yolota. Magai. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, tette aserani. Ya? Koni robo? Tambai. Ya? Iya mani? Iya, ko iya mani paja, Nak. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, intinya, Bapak Ibu sidang jamaah, sebelum engka malakal maut hadir datang mencabut nyawa kita, maka mari kita selalu mempersiapkan diri kita beramal, beramal, beramal. Lalu kemudian setiap saat kita harus bertaubat kepada Allah. Illau dampengengi sininna dosa-dosata okko Puang Allah Ta'ala. Makanya setiap malam, Bunda, setiap tengah malam, tabehe, motoki sebelum massempajang tahajjuki, massempajang tobakki jolo di. Oke, yang lagi ada di pe? Oh, melo ni lali bepa. Iya. Mendanita cewek-cewek. Iya, jadi Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Itambai jolo 5 menit, Dek. Iya. Itambai jolo 5 menit, udah. Jadi, tapi Pak Ibu, biasa mana mau ki moto tang benni? Moto ki maga. Tapi Pak Ibu, de'na yang mana na tau matinro itu yaleng nikma ko Puang Allah Ta'ala. Ternyata itu temewe nasa to panritata alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Alarm itu nalengi Puang Allah Ta'ala kade. Otoni, assempajang. De'na yang manenna to matinroe moto teme, Pak. Ternyata itu adalah alarm yang Allah titipkan kepada kita. Nah, rata-rata jitu ko moto teme, biasa tette 1, tette 2 di. Alarm nalengi Puang Allah Ta'ala. Tapi de apa ji? Oh, no tu mana ni, Pak? Tagganggu tu na ya, iya ko mita na ya anu dos, iya tagganggu na. Anu lanya ni ro konsepku. Jadi baik Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Intinya, tabe mari kita selalu mempersiapkan diri kita ini menuju kematian. Dengan cara bagaimana? Dengan banyak beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, insya Allah, mudah-mudahan dosa-dosa kita senantiasa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya, bagian itu beppa. Iya. Apa? Oh, itu. Taruh ni bagi beppa. Jadi tabe Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyanatu beppae tanra pas. Menre yonri, no ikoe, menre koe, no ikoe. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe he, iye beppa dosewe, anno iko yolo, no to iko monri, tabe melo i massedekka tu alena. Bainena almarhum lain mamelo i massedekka Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ya. Makanya tabe, iya ko tanre matu itu panadae. Panada kah? Sini. Hah? Iya. Iya ko tanre tu matu panadae, Pak. Engka mopi energina panadae okko ri watakkaleta motoki matu massempajang tahajud. Massolo toi appalanna lokko ri arena almarhum Lemba. Amin ya rabbal. Makanya tabe he, iya ko engka sesa yase matu aja kita taruh. Mawari bawang itu, ya Ustaz, bagi-bagian. Iya. Iyanatu ni biasa ka makkada Pak Ibu, iyaro ko pura takira-kira tau melo hadir, 50 tau, makkibbuaki dos 100. Untuk apa ero 50, Ustaz? Untuk dibagi-bagikan kepada mereka yang pulang. Iya. Tapabokongiwi. Makanya Ibu tabe monri ko melo ki lo si mattasia, bawaki kompe-kompe. Hah? Oh ya, apa konterre manassani? Pajapo ni, ya jero konterre de nangka kuala nasaba paja ni makkontar ko bolai. Pabbalu ayam crispy mani. Sibawa jalangkote na tette 5 lisu ni. Karena kau de na tu yaga yala alasang itu. Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabehe sininna passidekkana keluargana almarhum Laemba, maka di setiap itu pula massolo appalanna lokko ri alena almarhum, diniatkan atau tidak, apalagi kalau itu diniatkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoniro kapang wala separangarang, Pak Ibu, aja na kumakkutana, kada tambai piga to de, yang jelas masolan ni otakku mita kotak. Mudah-mudahan insyaallah napasiruntu mopi Puang Allah Ta'ala monri. Lalu kemudian insyaallah mudah-mudahan kita semua jamaah Masjid Nurul Ittihad Benrange, semua kita ini meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan pada ki matena Yahya Waloni, Pak Ibu. Wih, kanjeng pak matena padi. Sementara berkhutbah, Pak, di khutbah keduanya rubuh jatona. Inna lillahi wa inna ilaihi. Esso Juma, Pak, esso Juma. Esso Juma, 10 Zulhijjah, semuanya mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan apa kata Rasulullah? Satu-satunya hari yang dijamin oleh Allah. Nigi-nigi tau mate esso Juma, nigi-nigi tau mate yarega ri wenninna Juma, illa waqahu Allahu ta'ala min fitnatil qabri, akan terbebas dari fitnah kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata para ulama, de naisessai sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, meninggal di hari Jumat. Amin ya rabbal. Iya. Makanya ya ko engka keluargata, tetanggata mate esso Juma, langsung berdoa, "Ya Puang, tapamate tu kasi esso Juma, Puang." Kenapa? Jaminan Allah luar biasa, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, dia boleh. Coba. Cita-cita tertinggi kita di dunia ini adalah tennapodo mana kita meninggal dalam keadaan husnul. Makanya di setiap sujud terakhirta, Pak Ibu, aja sikitakkai ulutta sebelum berdoa kepada Allah. Ada tiga doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah. Iya, natabawalli supaya. Itambai jolo cedde. Ada tiga doa yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah di sujud terakhirta. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinik. Iya ko de tolle mapala iya telluewe, cukup siddi natapala. Allahumma inni as'aluka husnul, iya napae. Tapala maneng mai kapa, Dek? Ih, tabe, Pak. Jajaki nangka tallupai setiap sujud terakhirta. Tuli taillau yo ko Puang Allah Taala, we Puang, tapamateka kasi lokko ri madeceng, Puang. Termasuk salah satunya madeceng adalah meninggal di hari Jumat. Salah satunya madeceng ketika kita beribadah kepada Allah, sujudki. Masya Allah. Bacaki Quran, meloki lo massempajang di tengah perjalanan. Mateki, artinya kita mati dalam keadaan berjihad, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkuaniro kapang Allah siparang-arang, Pak Ibu. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudang iwenniwi engka napabbarakka Puang Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Illa doangang alena almarhum Laemba. Mudah-mudahan insyaallah tomatoatta ikasi engka addampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Taala. Amin. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم لئمبا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengiwi sininna dosa-dosana almarhum Laemba, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccue makkotoparo marajae, Puang. Puang, tadampengiwi kasi sininna dosa-dosana almarhum. Tapaloangiwi kuburu'na, ya Allah. Tapabelaiwi pole okko passessana kuburu'ta, Puang. Tapancajiwi kuburu'na raudatum min riyadil jannah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, liwa' tu kasi batena mappoji bainena almarhum. Tapi liwa' pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum Laemba, ya Allah. Liwa' tu napojinna lakkainna, Puang. Talengngi asabbarakeng, Puang. Talengngi ketabahang bainena moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum Laemba, ya Allah. Siare-are tu kasi ana ampona nasalai, Puang. Liwe' tungkasi matena mappoji wija-wijanna, ana' appona lokko ri almarhum, ya Allah. Tapi liwe' pi tapojinna Puang. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum La Emba, ya Allah. Tadidi tabimbing wija-wijanna Puang, tapancaji wija-wijanna ana' appona wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.